Nos ta live. Hey, feliz anochi. We're live. Bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Hopi danki na tur hende cu ta mandando mensahe. Danki pa tur hende. Danki na tur hende cu ta den sintonia. Nos a pone un potret awor bisando cu nos ta happy pasobra awe Na Cas cu Edjean a yega e prome aña di existencia di vodcast aki, 11 di mei 2021. Nos a cuminsa cu e prome edicion di Na Cas cu Edjean y nos ta hopi agradecido. Well, actually, tiki surprise cu un aña a bula asina lihe. Pero si hopi agradecido pa tur e sosten, pa tur e sintonia, y hopi contento cu asina hopi hende ta pendiente di e edicionnan di Na Cas cu Edjean, pero hopi agradecido tambe na e ekipo tras di camera cu a yuda nos haci esaki posibel, pero agradecido tambe na tur esnan cu a invita, cu a acepta e invitacion durante e un aña aki cu ta tras di lomba, e prome aña di Na Cas cu Edjean, pa nos por ta tin conversacionnan hopi interesante, hopi inspirativo, cu a motiva nos, cu a eleva nos como ser humano y sigur a laga nos tur siña mas, no solamente di e personanan cu mi a conversa cu nan, pero tambe di e tópikonan i e situashonnan ku nos a kombersá di dje i sigur nos ta nos ta mira dilanti na un próksimo kisas aña di Na Cas ku Edjean ku ta bai sigui ta interesante, ku ta bai sigui nos ta bai sigui hasi nos esfuerso pa inspirá nos hendenan. I manera mi a bisa bo durante tur e vodcastnan aki atrobe si bo tin personanan ku bo ta sinti ku ta ku ta nan storia ta importante pa wòrdu kompartí, nan storia ta relevante pa wòrdu kompartí, Laga nos sa! Pone den komentario, manda mi un mensahe via Facebook o por komuniká ku mi tambe via WhatsApp na 569 5442. Pero e intenshon klaro ta pa nos sigui krea plataforma pa por sigui hiba diálogonan i kombersashonnan interesante pero tambe importante, pasobra nos ta kere ku ta importante pa nos hendenan por sigui ekspresá nan mes ora ta trata di vários tópiko. Sí, mi ta kere bo por a ripará ku den mayoria di e edishonnan di Na Cas ku Edjean, mi ta kombersá ku personanan ku tin abilidat artístiko, abilidat kreativo. Pasobra komo artista, mi ta konbensí ku e ròl di e artista, e ròl di e kreativo ta hopi importante pa desaroyo di komunidat, pa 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 inspirá nos hendenan di e mihó forma posibel. I papiando di artista, awe un invitado, mi invitado di awe, pasobra by the way, nos no a nos a skohe ku awe nos no ta bai ègt selebrá den grandi, nos ke gewoon kombersá ku mi próksimo invitado, anto por ta e di shen edishon di Na Cas ku Edjean, por ta por bira un selebrashon, pero manera mi a bisa importante ta kombersashon. E e invitado di awe, ayer anochi pa kasualidat, nos tabata den un kombersashon hopi interesante, Cual laga nos hopi motiva y hopi inspira di por a intercambia di idea, intercambia di experiencia, comparti conocemento, etcetera. Anto, despues di esey nos a keda pensa cu kisas e miho invitado pa e programa di awe ta e persona aki. Un persona cu ami a conoce 28 aña pasa den mi experiencia den Festival Vosilandia di maart 1994. El a compone e tempo ey pa loke ami ta ta konsiderá mi koleganan kantante ku a partisipá den e festival aki. Pero promé ke esei ami a skucha hopi biaha di su nòmber i segun mi atraves di Maybelline Arends Cruz nos a konosé otro hopi mas mihó i durante e temporada ku mi tabata kantante infantil mi tabata mira hopi di dje tambe, skucha hopi di su komposishonnan i ayera di bèrdat despues di e kombersashon Mi di, No, nos tin ku kombersá mas, nos tin ku profundisá mas den e tópikonan ku nos a kombersá awe. I el a bin bon akompañá pa un otro amiga. Promé biaha bo ta ei awe tambe, no? Un otro amiga, awe ta amiga di kas tambe, pero ta ta loko pa wak mustache. Pero bon biní, bon biní na Sergio Chialoy. Kon ta ku bo, Sergio? Danki, danki Edjean, danki. Danki pa aseptá e invitashon. Bon biní Antonieta. Danki pa Antonieta yega tambe pa, claro, ser reconoci cu mustache. No, danki pa acepta invitacion on such short notice. Pero e conversacion cu nos tabata tin ayera di berdad, si nos tabata por a bay por ta te mainta conversando, mi ta kere esey lo a pasa. Y mi ta sigur cu awe nos lo tin un conversacion hopi interesante. Sergio, na principio di mayoria di mi vodcastnan eigenlijk mi ta pidi mi invitadonan pa introduci nan mes. Den bo caso mi ta sinti cu ta con mi ta bay pidi un hende cu toch ta asina conoci, cu a haci hopi riba varios tereno, bo ta echt multifacetico. Con mi ta bay pidi bo introduci bo mes? Mi, mi no por haci esey. Hendenan conoce bo, programanan di television, entrevistanan cu bo mes a yega di haci. Hopi komposishonnan ku bo a hasi, grabashonnan, kanshonnan ku bo a areglá. Pues hende sa ken bo ta último tempu mirando bo vosiferando den nòmber di un kolektivo, saliendo na defensa di e sektor kreativo, di e artistanan, di e músikonan. Pues semper bo tabata bezig. Di un manera of otro semper nos tabata wak bo E drive, bezig. e drive semper ta tei, pasobra i bo sa, danki ku bo a invitá mi, mi ta mi ta hopi honrá pa pa ta den un di tanto edishon kinan. E promé aña, e promé aniversario di Na Cas Si, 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 e ta e ta leuk. Paso mi no tabata sa di bo programa, anto e promé programa ku mi a wak tabata e interview ku Irene Cruz. Wow, ok. I hopi profundo. Sí. Anto mi no ta un persona ku ta bai hopi lihé den un programa. Anto den mi mente mi a bisa mesora van, si mi haña invitashon pa e programa ei, yes. Definitivamente. I el a Nice bin, pasá. Hopi nice el a pasá. bin, sí, pasobra e tabata hopi habrí, hopi profundo. Anto esei mi ta haña falta hopi den interview ku ora ku hende ta entrevistá hende. E profundidat. Sí. Ken ta e persona? Kiko ta, kiko ta, kiko ta tenele bezig? Mi ta kòrda ku den fe yòn mi a kuminsá hasi hopi pregunta i mi tabatin pregunta den mi mente ku mi a lesa ku nan a traha un viol di e palo di kadushi. Mi no por a haya niun kaminda e material dus kon nan hasiele pero si na Kòrsou mi sa ku nan a yega traha un fiol di palo di kadushi. Anto esei a pone eigenlijk ku mi di wow e hòmber tabata bon den su materia e storia a sobrevivi e fiol no ta eksistí i el a bai kuné den su graf. Esei ke men ku si mi Muri un dia mi kier duna locual cu mi tin den mi mente na otronan. Bo no kier djis bai cune? No. Anto asina mi a cuminsa haci cierto cosnan cu cu hobennan, cu muchanan na biblioteca. Mi ta corda cu e tempo aya, mi ta bai menciona e. Cuanto aña pasa? No. Hopi. Hopi aña pasa. Bo a cuminsa comparti caba. Cu mi a cuminsa comparti pasobra sin descarta niun Persona ku tabata duna lès di kanto òf músika, pero tabatin un grupo di mucha ku no por a paga e lèsnan, no ni kon ku nan tabata nan no por a yega den e mundu ei. Enton ora e momento ei mi a tuma van mi ta duna lès gratis, wak unda tin talento i kuminsá selektá nan i duna nan e push den músika. Nice. Ami a konosé bo eigenlijk asina, no? Dus mi ta kòrda Un di e prome memorianan di bo ta ku mi ta wak bo den Cas di Cultura den segun mi tabata rehearsals pa ku Vosilandia, pero mi no tabata sa ken bo ta. E tempo ei segun mi bo kompone pa e duo Bueno de Emily Mesquita i Mi no ta mucha kòrda e mucha hòmber hòmber su ta nòmber. su Van Veen. Van Veen, korekto. Anto mi tabata wak, pasobra pa mi e tempo ei pa sera konosí ku Maybelline Arends Cruz ta manera mi a sera konosí ku un goddess, pasobra bo ta skucha semper di dje. Anto mi ta wak boso hopi serka di otro, despues mi a pensa, oh nan ta friends, but i despues di esei, despues di e eksperensia di Vosilandia, klaro mi ta bin haña sa mas ken ta Sergio Chinaloy, Serando konosí ku bo, mirando bo perform eigenlijk, mi ta kòrda den loke nos a komentá ayera den e festival Love and Peace. Dus bo ta hopi aktivo ku hóben, pero aktivo komponiendo tambe. E e abilidat aki di bo di di ta asina kreativo, di por krea, di por krea palabra, di por krea palabra ku melodia, Desde semper bo tabatin e? Sí, wak, nos a kombersá awor ei i dado momento mi ta kòrda ku ora mi tabatin ocho aña, den bida hopi kos ta pasa. Anto algu a pasa ku mi, awe nos ta yam'é trauma. Anto esei a pone ku mi a bai den músika. Anto for di einan mi a wak e kreatividat ku tin den mi mente. Ora un hende pasa den un trauma, e ta bai sinti su mes ku hopi biaha bo ta haña situashonnan ku hendenan ta bai pensa ku nan ta ménos. Anto e gevoel ei, músika a kita for di mi. Músika a habri un mundu pa mi ku kaminda ku mi por sin por sin mester obligá pa komuniká ku hende, komuniká ku lokual ku mi ta skucha. Pues. Paso eigenlijk esey lo tabata un pregunta mas den e programa, cu nos tur den bida ta pasa den momentonan dificil. Den bo caso bo tabata Tur hende. hopi hoben, dus ora Sí, bo ta papia tur di trauma hende. specifico aki. Sí. Musica tabata, bo por yam'e refugio of terapia pa surpasa? Sí, sí. E Sí, y e búskeda na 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 otro hende yam'e creador, otro yam'e Dios, e cu preguntanan dicon ami, dicon no e otro, dicon ami? Anto mi sa cu e momento ey mi tabatin cierto pensamentonan negativo y el a el a mustra mi den musica ken e ta. Cuanto aña bo tabatin? Ocho aña. Ocho I nan la aña. kuminsá. Wow. Sí. I p'esei ora ku sierto kosnan pasa ku mucha, mayornan mester hopi kouteloso pa bo por tin biaha sin palabra duna e empuhe na e mucha pa e sinti su mes sigur, protegí, skuchá. Ai bai hunga, no, no mi ke tende kos ei. Siendo ku e mucha ke bisa bo e kachó a mordé. Pa nos no bai den detayes. Korekto. I den bo kaso, e tabata bo mes un búskeda pa un tipo di uitlaat? Òf ta Sí. adultonan a yuda bo yega No, na, por no, esei ehèmpel, ta ta mi, bo mi, mes un mi, búskeda? mi búskeda, mi búskeda i asina ei mi, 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 mi welo tabata tin hopi músika na kas. Anto Mi a skucha basta basta piesanan ku tin den mi kabes. Anto esei a duna mi un otro abilidat. Mi yu chikitu di dies aña tin e mesun abilidat ei, ku e ta skucha e promé tres baranan di un komposishon i e sa kaba e fórmula. Si ta mas kompliká, naturalmente bo tin di sinti a studia e músika. I e ta e ta drenta den mi mente, una bes ku e ta drenta den mi mente, p'esei mi e kantika mester ta ègt mi mester siñ'é bon, pasobra una bes ku mi siñ'é malu e ta keda den mi kabesa, asina ei. Mi mente ta kapt'é, grab'é, pon'é, shut. I desde un edat asina hóben bo tabata tin sierto abilidatnan Pa skibi kaba of? Skibi, skibi den sentido mi tabata usa un, mi a haya un cassette player di mi, pa grabacion di mi wela fe Hulanda. Ok. Anto mi a cuminsa graba stem, mi a cuminsa graba den bario nos tabata haci musica, mi a cuminsa graba locual cu nos tabata haci. Ainda mi tin grabacionnan cu di mi tata cu un otro señora cu nan tur dos no ta na bida mas. Pero e famia di e señora ei, mi sa unda nan ta biba, so mi ta kòrda hopi kos. Anto lo mi kier laga nan tende, kisas si nan ta na bida ainda, e stèm di nan mama. Pasobra mi tin e grabá. Wow. Mi tin asina e hopi grabashonnan ku mi a hasi e tempu ei komo. I bo promé komposishon, Sergio, kuantu aña bo tabata tin? Segun mi mi tabata tin djestres, djeskuater. Bo ta kòrda kua e tabata? No. So mi a skibi asina hopi. Mi ta, mi a konta mi yu si ku ora mi tabatin ocho, nuebe aña, mi tabatin un, un, un piano organo na kas. Anto mi tata i mi mama naturalmente, pero vooral mi tata tabata pone mi kanta i toka. Anto e prome kantika tabata Huilen is te laat voor jou. Nee, kom niet meer. Di Corrie, Wow. Corrie en de Rekels. Yes. Anto for di einan mi a skibi un, un, un wals ku ai te ainda mi ta kòrda. I for di einan mi tata eindelijk tabata a kuminsá kumpra kitara. E promé piesa ku mi a toka riba kitara tabata Bésame. E bolero. E bolero Bésame tabata tin e tempu ya bukinan Buen, Buen Hogar. Kaminda bo ta haya akordnan di e, e, di e, di e kitara. Anto mi tabatin un tio na, na, na Palesiaweg, por sierto el a bende kas awor, e siman aki. Anto einan e tabatin un gitara. Entonces ora mi bai einan mi ta kohe gitara, mi ta wak den buki. Anto asina ei mi a kuminsá autodidact, kuminsá lesa. Anto el a haya leuk, el a buska un otro gitara, nos tabata toka huntu. Despues bo tabatin Rudy Herrera na televishon. Anto mi ta wak na televishon ke e ta hasi. Anto mi ta, mi ta toka. Forma te ku m'a topa despues i kanta ku Rudy Herrera. Rudy Herrera. Awor bo bo komposishonnan. Prome ku nos bai den otro fasetanan eigenlijk di bo bida pasobra preparando pa e programa mi ta mi ta mira ku bo no ta bo no ta djis kompositor, bo souiso bo ta kantante, bo ta areglista, bo ta maestro, bo ta filosofo, bo ta traduktor na papiamentu i papiamento. Tur dos. I i bo ta eskritor, bo ta poeta, pues bo ta ègt multifasetico. Bo komposishonnan. E ultimo programanan eigenlijk, dus por ehèmpel e penultimo ku esaki mi tabatin Ariana Koolman ku ta un poeta, ta skirbi. Nos tabatin Ruthie Vrieswijk ta skibi, Desiree Correa skibi, Olga Buckley. Den bo kaso, letra. Kon abo ta haya bo inspirashon? Tin biaha e ta bin gewoon den bo mente, bo ta sinti un kantika, bo bo tine den bo mente. Mi ta haya tin biaha letra i musika. Sluit je ogen ta un kantika ku ta grabá. Linda Linda Wagemaker, akinan no no konosé pero Linda Wagemaker ta e promé Miss Saigon ku di Hulanda teatro el a el a hunga Miss Saigon kasi dos aña. Ok. El a graba e kantika ei, un kantika di mi, dus pa un hende di su taye Pa bai graba algo. Sluit je ogen, si. Sluit je ogen mi a haya den avion. Mi ta sinta den avion bayendo Hulanda, anto mi a haya Sluit je ogen, sluit je ogen en neem me mee in die wereld van jou. Sera bo wowonan i hiba mi den e mundo di bo. In in een wereld waar niemand kan komen. Den un mundo kaminda niun hende no por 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 yega. Pero sa ku mi ta bai ta huntu ku bo einan. I bo ta tin kuantu aña ku ora bo skibi esaki? Esaki tabata tin segun mi 22. Ok. 20. Ok. Esaki ta uni, bo skibi hopi, pero esaki ta uni nan ku bijvoorbeeld den avion mi ta ai. Korekto. Tin tin otro sa mi ta mi ta konta Antonieta, keda trankil, ta konosí foral na Kòrsou, na Hulanda, aki na Aruba nan no sa ku ta mi ta kant'é. Na Kòrsou el a bira un himno, despues di e himno di Kòrsou nan ta toka Keda Trankil. Keda Trankil tabata un momento ku algo a pasa na Aruba den área polítiko trabou, ma mi no ta bai den detaye so ta kosnan negativo, pero mi a haña mi mes na Kòrsou pèrdè mi trabou sin rason. Anto wano koko e tempo ei ya mi tabata bai tur weekend eigenlijk Kòrsou pa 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 músika komo kantante di gospel. Anto el a e tabatin un produkshon el a yama mi e di mi ta manda tickets. I bèrdat el a manda ticket mi a bai Kòrsou. Anto den momento di mas difísil tras di ku prizon di Kòrsou, mal pais segun mi ta yam'é. Of ta buen pais, anyway, un di lugar nei. Ei Mal tras pais. tin un, si, tin un, tin un, tin un, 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 un awa, anto ma bai ei tras nan, ma kòrda bo mi no, mi no, mi no tin trabou, mi no tin entrada, mi ta leu di mi pais, lokual ku a pasa mi a, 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 a ègt hurt mi, ku mi ta Kuminsá kana na e barankanan, tabatin e e e e matanan ku sumpina ku ta ku ta ku ta ora bo kapia ta holi stinki. Mi no sa e nòmber awor aki. Pero un mata ku bo ta haña kinan tambe ta un bòl bònchi gel. Hubada. Dus hubada e riba nan ke e ta raska i e e si mi laga lòs mi ta kai den awa. Mi no por bai bèk. Pasobra bo ta klauter na e einan. Anto dado momento tabatin un fight einan di mi i mi mes ku otro dia men Satanas, otro dia men negatief maar van laga bo mes kai. Si mi a laga mi mes kai despues di tres luna lo nan a haya mi etras pasobra nan no sa ku mi a bai etras nan. Hende no ta bai etras. Bo mes ta loko pa bo bai etras. Ma bringa te ku ora mi a yega, so dado momento si bo sigui sigui klauter bo ta yega na kaminda ku tin e ta e awa brak of awa medio dushi, salo, ta yega na lamá. To feinan mi a kana bai kas, den mi mente mi a haya e kantika ku melodia tur kos. Mi a yega kas, tabatin piano unda mi ta biba i mi a kuminsá kanta e kantika tras di piano. sera mi wowo i mi ta tokando lokual mi tin den mi mente i na melodia i na letra. Mi no tabata sa ora mi a habri mi wowo e famia di Wano Koko tur nan tabata para mi tras na yoramentu. Anto e momento e Wano di nos ta bai studio mi di wat? Nos ta bai studio awo. Dus e kantika ei wòrdu a grabá sin ku mi a praktik'el. Nos a grab'el i el a hasi hopi den bida di hendenan rònt mundu. So mi a bai ku na diferente pais. Na Hulanda bijvoorbeeld mi a kanta den misanan grandi, 2000 hende. Mi ta kanta papiamentu. Nan no sa ki mi ta kanta. Pero hendenan a wòrdu getouched den nan alma. Entonces ei mi a ripará ku ora mi skibi, algu ta pasa ku e alma di e persona. Esei mi kier a puntra bo eigenlijk, bo no ta skibi ku un propósito, sino ku una bes ku loke bo a skibi ta bira un realidat, e ta yuda bo si yega un cierto propósito ku kisas bo tin den bida, ku ta kisas inspirá, Inspirá, motivá. touch, motivá, touch hende. Wak, nos ta biba den un mundu hopi druk, covid ta bijvoorbeeld a hasi hopi ku hende, anto hende ta sinti nan mes nan so. Anto den esei mi ta kere, den kantikanan ku mi ta skibi ta mi ta bai graba un ku mi a graba, mi mama tene riba un kasèt. Okay. Hende rond di bo i tòg bo ta bo so. Bo kier bisa nan ku bon kier biba mas. Amigo rond di. Mi no a grab'é nunka pa radio. Pero awor mi ta sinti despues di tantu aña, di Ta tantu aña mi momento tabatin pa hasié. dieseis aña, pa mi grab'é. Ya. Pasobra e tin un mensahe pa un hende ku ku kisas ke bisa fa mi no ke biba mas. Korekto. Spesialmente durante pandemia i despues bo bo ta mira mas e kasonan ki eksponí den lus di dia, no? Sí. Di personanan ku ku ta mas habrí pa papia di di nan. Sí. E e e e fasioso ta ku den komunidat nos no ta skucha nos otro mas. Tur hende ta bezig ku nan kosnan i anto e ta difísil kaba pa bo por komuniká ku otro, anto pa bo skapta kiko e persona ta bisa ku su palabranan. Sí. Awor den bo bida bo a bo a bai biba den exterior algun bes, right? Cuando biaha? Den 81 mi a sali pa Hulanda pa bai studia, e prome studio mas di bezigheidsterapie. Kaminda bo ta traha ku hendenan ku a pasa traumanan. Anto sin sin sa ku Mi mes lo a pasa den un trauma. Mi tata, mi ta, mi ruman muhé lo a bin promé biaha serka mi na kas, na Zwolle, kaminda mi tata studia. Anto ora ku el a yega kas, mi mester a bis'el ku nos tata kabi fayesé, ku el a kima, kima den un kas. Mi no a mira mi tata nunka mas. Mi no a dera mi tata, mi no a. Dus esei tabata e promé trauma ku mi a pasa ora mi a studia. Pero mi a kaba mi studio i mi a sigui mi skol kier duna mi tempu pa mi pa mi stòp, pa mi mi a bisa nan no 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 mi a bin mi a bisa mi tata mi a bin pa mi kab'é mi a bin pa kab'é nada nos no ta vertraag nada nos ta sigui gewoon. Pero esei tabata e promé shòk. I bo tata tabata akinan? Mi Esaki tabata pasa na Aruba? No, mi of na tabata na Hulanda? Hulanda i el a pasa na Aruba. Dus oké. Dus mi no a mir'é nunka mas. Mi no a, nunka mas mi no a tuma despedida di dje. E ta algu ku hopi aña a persiguí mi, pasobra ta bo no ta tuma, bo, ta meskos ku bo ta yega kas unda e ta. Bo mente ta busk'é, pero. Kon, kon un hende por pasa dor di esei? Pasobra mi, mi no ke ni puntra kon bo ta super'é. Mi no, mi no ta kere bo ta get over it, pero kon bo ta pasa dor di esei? Kon. Kanti, kantika. Ma, mainta, ma. Ora mi lanta mi tin musica di biaha cu cu of mi ta mi ta toca piano riba lomba di mi yu of kitale. Anto un mainta mi a lanta mi ta of mi ta mi ta toca muziek anto e ora ey mi a pone un muziek anto di papa je wordt vrolijk. Mi di ja kijk eens om je heen en zie hoe God deze wereld schiep. Mi di esey tabata e cantica ora mi tata muri esey tabata e cantica cu Ku mi ta toka, dus pa mi e tin un signifikashon speshal. Van wak rònt, tin tin kosnan ta pasando, abo no ta e úniko. Awor e e e e ok, bo a pasa dor di esaki ku ta un un otro trauma, right? Bo pasa den un ora bo ta mucha, esaki ta un otro, pero hóben tambe. Bo a wòrdu eksponí bayendo, esaki ta e promé biaha bo ta bai biba na Hulanda? Sí, promé biaha riba mi mes, mi so. Kon kon e eksperensia tabata? E tabata un shòk pa bo òf no? No, Pa por a wak, simulá no, na. no, no, wak, mentalmente no. Ok. Wak, m'a drenta den un mundu si ku i hopi hende ta papia di diskriminashon. Ami no ta mir'é komo diskriminashon, mi ta mira hende ku ta bobo i dor di nan bobedat nan ta pensa ku bo mente no ta no ta skibí. M'a splika nan e momento, den un siman e skol tabata sa ken ta Serge Chalois, so mi ta koriger nan ku nan hulandes. Entonces mi ta bisa nan, ami ku ta di derde wereld, mester yega akinan pa koriger abo komo dosente. Promé kos, i di dos, ken a bisa bo ku mi ta un buki ku no ta skibí? M'a bai paisnan ku abo nunka no a ni tende di nan. So, waar heb je het over? Anto nan a spanta pasobra nan no a verwacht un hende verbalmente asina Skerpi. skerpi. Mi tabata hopi skerpi. I nan nan no sierto kosnan ku nos mester a hasi pa wak ora bo ta bai ku terapia ku hendenan bo mester ta bo kuminsá konosé bo mes hopi bon. Pero sierto di e e konan ku nan ta ta duna nos pa hasi pa pa ta sigur di bo mes òf mi no tabata di akuerdo kuné. Mi a mak medio situashonnan kaminda kompañeronan un di nan Lidi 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 te ainda mi kòrda su nòmber pasobra mi a bai bishit'é na hospital. Lidi despues di un seshon un training ku nos ta haya pa pa ta sensitivo na e e grito di e e alma di otro persona a resultá ku el a purba di sèlfmòrd. Enton mi a bai na e docente psicólogo, mi di kuné, pero ki bo ta hasiendo? Pasobra mi no kier a dut mei, mi a absorba, mi ta kòrda mas skèts kiko mi ta wak ta pasando. Un storia ya nos ta bai over di un sero, wak e sero bai abou, no bisa ki bo ta wak. Ta un forma di terapia. Korekto. Mi no ta di akuerdo ku esei. Anto despues mi a bis'ele tambe na e docente, pero Rob, waarom heb je dit gedaan? Lidy is nou in het ziekenhuis, el a purba zelfmoord. E di, ja, zo scheiden we de, de zwakke van de sterke. Want als je, als je dit gaat doen, moet je heel sterk zijn mentaal. Ja. En dus, toen zei hij mi van, no, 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 dit is dan, dit is, dit, dus... Kon, kon e kos aki, no e experiencia specifico aki, pero den su totalidad e prome añanan eri bibando na Hulanda, Kon nan a sigui forma bo komo ser humano? Tabata difícil ku mi awor aki mi tin un mi tin un plus tras di mi edat. I te ainda e tin influensia riba mi bida. E eksperensia despues di morto di mi tata a bai ku otro kosnan di Hulanda. E parti ei mi ta mi ta Mi ta den duda ku mi mes, ta algu ku mi mester fight ku mi mes si mi ta skibié, skibi e eksperiencia ei pa ta di ayudo pa hendenan ku lo pasa den dje komo studiante kiko mi a mak mei un otro banda di sosiedat ku a marka mi bida. Pero mi a semper wak kada un eksperiencia ku bo ta mak mei den mi trabou ku hende. Mi por sinta kuné i mi por bis'é, mi no, mi no a pasa mesun kos ku bo, pero mi konosé un sorto di eksperensia asina ei tambe. Esei ta ta e e bringamentu ku mi ta bisa semper ku Kreador, Dios. Wow, mi mester pasa dor e koki tambe pa mi por ta di ayudo pa un otro? Dikon? Dikon mi no por les'é den un buki? Dikon mi mester pa mi mes di pasa dor di dje? Kuantu aña bo a biba na Hulanda e prome bes? Hopi aña. Ma bini bek despues di kuatro aña ma bin bek, despues di kuatro aña ma bin bek pa traha, nan no tabatin luga pa mi traha, m'a haña un otro trabou pa traha, m'a tum'é pasobra bo ke traha, einan ya tambe a bai un eksperiencia. Ku no a bai bon ku Aruba e forma. Esei a pasa mi tres biaha ku mi mama a bisa mi, Bo ta sigur ku bo mester biba na Aruba? Tres biaha den área di trabou. Pero bo tabata, na prinsipio bo tabata kier a bin bèk? Si, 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 pasobra bo ta, bo ta, bo ta bin bèk pasobra esei mi tabata bisa nan tambe, van tende mi no ta bin kinan, m'a bin pa tantu aña, ami no ta bai hasi un jaar over. Mi ta hasiel pasobra mi pais ta warda mi. Oké. Siendo ku ora bo bai bek bo pais. Bo pais no ta habri pa bo, bo pais no no tabata habri pa mi, no ta, awor el a kambia bastante, mi ta bisa, pero nan ta bisa si, ah, esei ta idea hulandes. E no ta un idea hulandes, e ta un idea ku ta fe un fe un fe un sierto buki ku mi a lesa i e ta un idea europeo. Y un psicologo of un terapeut cu a cu ta traha den diferente pais ke men y e por worde aplica akinan tambe, adapta na e e e e comunidad cu nos ta traha den. Pero e protesta semper ta ora bo bin cu algo for di afo tin e weerstand. Pero bo ta sinti Sergio cu nos Ok, tin desaroyo durante añanan cu kisas cosnan por mehora, pero bo ta sinti cu nos na Aruba a di berdad crea un un tera fertil, un ecosistema fertil pa esnan cu ta caba na Hulanda of den exterior di berdad sinti cu nan por bin bek No, no. y y sigui desplega, desaroya y desenvolve nan No, la, no, habilidadnan? no, no, no. Lastimamente ni kinan ni ni na Corsou, pasobra mi a biba na Corsou tambe. Esei ta jammer. E e brain brain drain ta hopi grandi. Mi ta kinan pasobra mi tabata ke. Despues di di tres biaha ku mi a bini mi mama a puntra mi sa mi bèrdat bo mester ta kinan. Seis luna mi a keda sin trabou. Ku tur e knowledge, ku tur e eksperiencia di e paisnan unda mi a traha, mi tabata wòrdu buská na na bijvoorbeeld na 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 Genève pa traha ku hóbennan. Mi a traha na Zweden ku hóbennan. I tur ta terapeutisch, hè, tur ta pa pa hiba nan un sierto nivel pa nan ta habrí pa komunidat. Mi a traha ku hopi hóbennan, manera nos tin kinan hopi latino. Tur hende ta grita latino, tur hende ta sundra latino. Pero si bo sundra i bo no invertí, despues e mucha ku ta mira ku e no ta haya niun invershon di un pueblo, e haya hendenan ku tin maldat den nan kabes, nan ta bai nan tras. Anto mi a bin bek seis luna sin trabou, mi prome trabou tabata ku nan a aserká mi pa un website. Den mi, den mi, den mi experiencia mas di tur kos den mi vida. Mi di, Esklavo. alright, I'm doing it. Pasobra nan haya problema ku Seitar, no propaganda, no offense. Mi di ku nan tende, Seitar ta huppakee aan de kant, mi tin kontakto na Zweden. Mañan nos tine. Pero nos ta bai via Zweden i e ta hopi mas barata. Sorry. Mi ta hopi realístiko. Anto nos a set up e, e website, anto djei nan a bin mas trabou. Mi a sigui traha ku kompanianan Europa ku mi tabata tin. I despues, dado momento, a bin un oportunidat mi ta kere ku mi a bai solisitá na korte. Anto nan a wak mi CV i nan di ki ora bo por kuminsá. Mi di kuné, no, ki ora bo mester? Mañan. Pero nos por regla bo salarios ke koloka nei, nos tin papia kombersá, no kuminsá. Mi di oké, fine, geen probleem. I mi ta kere den e trabou ku mi a hasi. A impresioná e huesnan, e abogadonan. Wak, ora bo traha na Europa, bo ta siña traha na un nivel hopi haltu. Esei ta un kos ku si mi mi tin di gradisí e Europa ku mi a biba den dje. Bo a mira ku nos a yega akinan Shete ora i mei was het, zes uur dertig was het toch? Zes uur dertig, zes uur dertig, exact. E te, e te hasta el a bisa, ay, wow! Pasobra nos a biba den un pais kaminda esei ta hopi importante. Ora ku mi tabata yega korte pa e abogadonan mi ta yega mei ora promé, nan ta bisa mi, Pero nos no ta bai paga e e mei ora ku bo ta trempa. Mi di no, esei ta invershon den mi mes, pasobra mi mes sa e kliente, mi mes sa e kaso, mi mes sa ki mi ta I bo hasi. trabou den korte tabata Mi di? trabou den korte ta, mi ta un traduktor hurídiko. Traduktor, ok. I mi ta un simultaan vertaler, ke men mi tin un vertraging di dies sekonde. Wow, ok. Den tur idioma ku mi ta hasi. Ke men einan mi a kuminsá val op kinan ku Kasonan ku ora bo tin un un kaso di un ora ku un traduktor erbij e ta bira òf un ora èks extra si e no tin eksperiencia òf un mei ora erbij. I ta tien sekonde vertraging, por ta dje sinku minüt òf por sa dies minüt ku nos a vertraag. Pero mi ta asina lihé ku esei a fal òp i dor esei mi a haya un hende ku no konosé mi, meneer Loshwey, abogado ku pasa deskanse, tabata e promé ku a hire mi pa un kaso grandi pa sinku dia. Anto einan tabatin diesdos abogado ku nan ken kai kita? Si Loshwey un fundre e mes tin aden. Mi tin e abilidat di memorisá lokual mi ta lesa. Dus mi tata sinta pa di hòf di di e meneer di, oh please don't say investigashon lokual keda papia na telefon, please don't say, mi di yes you said on page this and this and this and this e di I studied your case, tabata mas di 10,000 pagina ku ta den ku mi a studia, esei nan a keda surprise van. Bo a hasi e trabou aki pa kuantu aña? Bon, mi tin kinan ocho aña prome ke sei na Hulanda tambe. Esei ta pa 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 misa. Esei einan mi a traha hopi prodeo den mi bida. Ok, pero e trabou aki na korte bo a hasié den e ultimo ocho añanan aki? Akinan full time. Esei ta mi esei ta mi kompania. Nos ta nos ta hasi esei. Ok. Awor, pa mi komprondé mihó e trabou, dus bo a keda seis luna sin trabou durante e ocho añanan ku bo bin bèk. Pero kiko tin in between eri? E seis lunanan tabata e. Dus entre e ocho añanan ku bo ta akinan i E añanan promé ku bo tabata akinan tabata na Hulanda, eri bèk. Sí, m'a bai Hulanda, pero mi no a operá solamente na Hulanda. M'a m'a operá na, dus operá mi ke men hasi kosnan, traha na na Zweden, na na Genève, na na Italia m'a bai, m'a bai Indonesia, m'a bai Merka, ke men. Dikon bin bèk? Dikon bin bèk? Mi yu ta no tabata felis. Mi yu Yeshua tabata tin 12 aña segun mi, e no tabata felis. Anto e ora ei nos a hasi sakrifisio pa e yu. Awor e mes ta ayanan. E mes ta na Hulanda. E ta na Hulanda. E ta studiando ayanan. Kon kon bo sintimento ta, Sergio, pa ta bek akinan? So mi eigenlijk mi ta sinti un tiki kind of love-hate relationship. Ja, semper esei ta keda entre ami ku Aruba. Mi ta stima Aruba, pero biniendo bek riba e kontesta, nos no ta mira ku hendenan ku tin potensia no kore ku nan. Hendenan ki nan tin biaha tin miedu ora bo tin knowledge. No, join e persona, sinta kuné, kombersá. Manera nos nos a kombersá ayera, mi a deskubrí un parti di bo ku mi no tabata konosí i abo a deskubrí un parti di mi. Yuda otro. Na Hulanda mi a siña un kos, bo mester tin e gunfactor. Gun e persona. Mi sa ku e palabra ei mi no ta us'el hopi dus, pero. Nos ta skuch'é hopi kinan, pero den den un den un konotashon tiki negativo ku nos no ta gun otro kos na Aruba. Gun e otro persona. Wak, ultimamente mi a wòrdu huramentá pa bida komo traduktor. Oké. E no a para den korant, dus mi ta mi ta duna bo e privilegio di sa kosnan ku normalmente hende no sa di mi. A mi ta hende e pai prensa pa ke loke nei. Pero hunto ku mi, mi a bai ku dos persona ku tambe a haya e oportunidat ei. Ke men e momento ku nan a puntra mi, bo ta kere ku e e dosnan ei tambe tin e abilidat, bo ta mira nan potensia? Nan ta un konkurent. Si mi ta heel eerlijk, nan ta un konkurente di mi. Bo lo gewoon bisa no. Pero mi di ku nan, no, nan tin, i nos ta bezig ku un di kuater. Bo mester gun otro. Paso mi no ta, mi no tin e eeuwig leven, mi no tin bida di eterno. Ke men, si mi bai i mi no laga nada atras, esei ta e, Tanto bai. e, ya. E konosementu ei eigenlijk ta signifiká nada si bo no kompartié, No, no? no. I nan, i nan a bira mesun, mesun lihé ku mi. I ta ku, pasobra mi ta, bo ta sinta banda di mi i mi ta djis, ok, tortuga. So mi ta kla ku alright. Enton e ta un wedstrijd pa mi semper. I dor esei nan a haya e abilidat di tradusí asina lihé tambe. Awor nos ta nos a papia di konosementu. Nos tin ku bai tuma un pausa komersial masha kòrtiku. Ora ku nos bin bèk mi ke bai enfoká un tiki mas riba e konosementu ei, e e e filósofo ku Sergio ta i e kurioso ku semper e tabata hasiendo semper hopi pregunta etcetera. Cual ta un faceta cu mi ta haya hopi interesante pa sa te con leu e ta bay filosofiando y con e ta purba activa mente di otro hendenan den e filosofia aki. No bay niun camino, Jesus ta back. Hunto ku nos, nos ta bek den Na Cas ku Edjean, hibando un kombersashon hopi interesante ku Sergio Chialoy, manera mi a bisa durante e programa, artista, kompositor, kantante, areglista, músiko, filósofo, traduktor, creative entrepreneur i nos por sigui ku ku tur e tur e deskripshonnan ku mi por dun'é. Pero promé ku nos a bai den e parti komersial, mi a menshoná ku Mi haña sa ku Sergio ta un filósofo tambe. E ta, eigenlijk si bo a bon filosofia di tempo ku e ta chikito, no? Dus hasi pregunta dikon kosnan ta asina, kuestioná, challenge sierto pensamentonan. Awor e parti filosófiko aki di bo bida komo filósofo, ku ku kuanto aña bo a Bo a kuminsá verdip bo mes ègt den Mi no ta preguntanan Fe di chikito. bida? Mi, mi, mi kas nan ta yama mi pastor. Ok. Dor ku bo ta hasi hopi pregunta òf kon? Mi ta hasi pregunta. Mi tin ideanan straño. Mi ta, mi ta, um, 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 kon lo bisa? Ya, hasi pregunta, bijvoorbeeld, Pakiko e mata wòrdu hekap? Pakiko nan a rosa e mondi? Nan no ta wak ku e mata tin un balor den e mondi. Mi ta bin bèk te momento mi ta mi ta studia mi a bin bèk mi di pero e mata e ta den mondi nan a bai. Ki mondi bo ta papia di dje ki mata? Dus mi tabata opservá kosnan ku otro hende no ta wak. Mi tabata un mucha na kas ku mi tin mi músika klásiko, mi ta karga mi bòksnan di mi di mi welo pafó. Pone mi music clasico cu mi cu mi cu mi cos di come, e bario ta bisa esaki ta un loco. Mata nan cu mi hasta na pal di luz ta tin bata colga. Y esaki ta y pa bay den direccion caminda mi mi kier hiba bo cu eigenlijk bo ta e prome aki na Aruba cu ta bay conoce mi di e forma aki cu Dor ku mas sinti bo hunto ku bo pareha ayera el a touch mi. It's okay. Mi ta kere ku it's okay. Pasobra mi yu a bisa mi, Papa, Aruba mester sa di esaki. Mi di kuné, Si, pero mi mester sinti e momento ku e ta bon pa mi bin ku esaki. Ora, esaki ta un introductie pa pa locual mi ta bay lesa djis aki. Ora mi tabata mucha mi mama a siña mi tur cos. Laba tayo, strika, cose. E tempo ya pa ben bario ta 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 coy loco. Ora nan tabata mira mi cologa paña, tur sorti nomber mi a haya. E great tabata ora ku mi a bin despues di añasnan bek Aruba ku mi ta wak e mesun mesun mucha hòmbernan ku tabatin mi edat a bira un tiki mas grandi i ku nan tabata koloká nan paña pafó. Ke men Aruba a kambia den sierto sentido van wow e e e nòmbernan ku bo a duna mi ántes awor bo mester ta hasi e kos eigenlijk mi tambe por para na banda i duna bo e mesun nombernan ku bo tabata duna mi ántes. Anto asina ei eigenlijk ku e pensamentu ei mi a skibi esaki. Mi a traha den un werkgroep pa hulpverlenersnan hulandes. Antillano. Dus ku hopi hende dado momento bo tin di hasi choicenan, anto choicenan profundo den bo bida. Anto komunidat no ta komprondé, komunidat no ta habrí pa e choicenan, e eskohensianan ku bo ta hasi. Di mes bo ta bin di un, un bo ta Arubiano, bo ta Antillano, anto bo tin yen problemanan mental of bo tin problemanan pa hasi bo cierto keusnan, escogencianan, bo ta bai den un comunidad, sociedad cu no ta comprende bo, ta bisa bo ta teatral, anto einan bo ta bira eigenlijk un double trouble, sin cu bo mes por ke. Anto mi tabata kier tin un tool pa mi drenta den e mundo ei, Pa nan skucha mi i aan de hand dervan mi ta bai tin un kombersashon ku e kliente ku ta dilanti mi. Of e persona ku ta dilanti mi. Mi a introdusé den e grupo di e werkgroep. Helmeijer ta un psikólogo masha masha famá di Kòrsou. Anto mi a introdusé den e grupo ku mi ta bai sali for di mi kashi. Tur a keda den shock, pasobra Sergio ta un hende religioso. Sergio ta bai sali for den kashi. Mi di, awe mi ta bai sali for den kashi. Esei ya tabata un introdukshon ku tur hende a keda den shock. Ta mi ta bai les'é pa bo. Ok. I nos por kombersá over di dje. Bira hòmber. Bira hòmber. Stòp di hasi koi shishi. Ta M bo ta? Ma keda ketu, bruhá i babuká. Pero den mi mente yen di pregunta i gana di protestá. Bira hòmber! Den mi inosensia m'a purba di tur kos un tiki. I durante mi adolesensia poko poko m'a realisá ku mi no a bira hòmber, pero ku m'a nase hòmber. M'a traha ku gruponan ku di un hòmber nan ke bira muhé, di muhé nan ke bira hòmber, nan tin problema ku homoseksualidat, nan tin problema mental, un stigma den komunidat di nos. Awendia mi ta papia ku un primo ku e ta bisa van wou awendia e hendenan ku ta diferente tene hopi mas fásil ke tempu ku ami a lanta. Ku e idea tambe mi a skibi esaki pasobra esaki ta duna bo stòf. Tur hende, tur hende hòmber ta pasa dor di sierto fasenan. Tin di nan ta deny e. Tur hende ta yega na un momento ku bo ta hasi un eskogensia. Tin di nan ta primié primié un banda pasobra si bo kere den biologia e ta hormonanan ku ta traha. Tin di nan ta konsentrá mas riba lokual ta pasa ku nan hormonanan den nan kurpa, tin otro no. E ta, e ta, tur, tur hende ta, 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 ta experiencia diferente. Mi ta bebe un glas di, un shot di whisky, e ta sin limonada, abo ta djis ta un, tuma un druppel pa bira burachi. Pero cada hende ta pasa door di fasenan den nan bida. Pero hopi ta lubida esey. Ante momento ta bin expresion den comunidad manera esaki, bira homber. Bira homber. Bisando esey, ya bo ta pone bo mes den un posicion. Kon mi ta bai splik'é na bo? Den un posishon kaminda ku bo ta bo mester bisa algu pa bo kleiner e otro. Pero si mi bai kombersá ku bo den realidat, den bo soñonan, kisas bo tabata kier tin un sunchi ku e mucha hòmber bisiña. Òf otro ta bisa, No, kaloka bo ta! Si bo studia biologia bo ta wak ku esei ta fasenan ku muchanan ta pasa, hendenan ta pasa. Anto dikon awor ku bo a bira adulto bo ta oprimí hendenan ku a hasi un choice. Kisas hendenan ku ta religioso nan ta bisa Sergio ki bo ta papiando? Ami ta kere ku kada un persona ta un kreashon di Dios. Anto e ta haci un choice. Anto su choice e tin di deal cu su Creador, no cu bo. Abo no tin nada di bis'é. E unico cu bo tin di dun'é ta amor, calor, e momento cu e tin e dificultad, mescos cu ami tin dificultad kisas pa laga e alcohol, e tin dificultad van e choice cu mi ta bay haci ta bay hiba mi den ki cos, mi mama ta bay comprende mi, tata ta bay comprende mi. Anto dor di cu tin asina opresion den comunidad I hendenan ta habri pa papia, hende ta kita nan bida. Einan mi kier a yega ku e próksimo pregunta. Pues, ku bo ta purba kondishoná un hende segun bo pensamentu, anto ku e ekspreshon, por ehèmpel, bira hòmber, bo no ta den e persona òf den bo mesun manera igual kos, bo no ta dunando e persona eigentlik e oportunidat pa e ta su mes, pero pa e ekspresá su mes tambe, ku ta leid na issuenan mental eigenlijk. Yeah. Ku e persona no ta sintié ku e por ta liber pa ekspresá su sintimento, pa ekspresá su mes, djis pa papia, pa pa por dialogá, ku ta hiba na hopi situashon di unhappiness, situashon di frustrashon i depreshon. Yeah. Kon nos por kambia esei? Papia ku otro, komprondé otro, duna otro espasio ku abo ta biba, ku abo ta gusta e mata aki i ami no. Ta algu ku nos por dialogá di over di dje, dikon bo ta gusta e mata aki, kiko ta trèk bo na e mata ei. Ta habrí pa e otro, bai den su mundu, purba di komprond'é. Bo no sa nunka ku e mesun persona ku bo a bis'é bira un hòmber, dado momento ora ku algu a pasa den bo bida, e mesun persona ku bo a primi i kleineer, bira hòmber, ta esun ku ta saka man pa bo. Bida tin hopi sorpresa. Hopi hende ku a a ekspresá sierto kosnan di mi, despues a m'a haya nan riba un otro nivel di bida. Anto, e mesun persona ku bo a grita bira hòmber ta esun ku ta duna bo e man, ta esun ku ta guia bo den bo depreshon, ta esun ta esun ku ta habrí pa, hey, m'a realisá ku mi ta un mata, mi no ta un mi no ta un buki. E tempo ya pa primí mi. Awor si m'a tuma e mesun aktitut. No, bo ta yega un kaminda eigenlijk ku, ku, no. Lo m'a primí bo atrobe. Sí. Anto mi ta kere einan hende mester ta mas habrí pa otro. Ta habrí pa bo yu. Mi no ta, mi no ta bisa bo ku bo mester aseptá tur koi loko di bo yu den komporta, komportashon, pero tin biaha bo yu tin sierto preguntanan. Esaki ma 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 mi yu hòmber di binti aña el a keda ku pregunta pasobra mucha hòmber aki na Aruba a kita su bida. Mi mes a topa kuné hel na un verjaardag di mi yu. Ma mi a keda ku pregunta dikon e mucha aki e no a komuniká nada ni niun amigu niun hende. Mi a bai riba su Facebook anto e ora mi di ku mi yu bo sa mi a deskubrí algu den mucha aki ku palabranan ku hendenan no tabata komprendé. E tabata purba di splika algu i komunidat no a skuch'ele. Enton mi di ku nan, Sa papa tin un un poesia ku mi kier pa bo skucha. I e ora mi a les'é for. Ku ta esun ku bo Ku ta bira hòmber. E di, Papa, pero esaki Aruba mester mester sa, pasobra bo ta skibi hopi dip. Di tur kos mi a purba un tiki. Esei mi ta bisa bo kaba sin palabra kiko ami a pasa mak mei komo komo hende. Pakiko mi ta habrí pa un hende ku a hasi un choice? Si mi ta eerlijk ku mi mes, mi tambe tabata den den duda. Pero ami a hasi un otro choice. Esei ta duna mi e derecho pa primí bo, pa diskriminá bo, pa papia malo di bo, pa duna bo un nòmber? No. Bo sa, bo, bo lo kier pensa, no, cu den 2022 we are better. Pero lastimamente, No. den hopi situacion, incluyendo con hopi hende ta deal cu personanan cu a bin for di exterior biba akinan, bo ta mira cu nos no ta mucho leu compara cu algun decada pasa. Anto p'esei atrobe e pregunta, p'esei mi a haci e pregunta awor, Kiko nos por hasi mihó? I bo, na bo respuesta, dialogá mas, permití otro pa, pa kombersá. Pero anos ku tin e e ora e ròl di, di por influensiá otro, no? Nos tin un plataforma, nos, nos ta figuranan ku hopi hende konosé. Bo ta kere ku djis kombersashon so ta sufisiente òf nos tin ku hasi mas pa Mas ku forma tin tin konsiensia? tin konsiensia tin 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 diferente forma. Hendenan mester mira ku bo ta proud di bo mes ku bo a pusha un hende off the clip. Pasobra esei bo ta hasiendo. Esei bo ta hasiendo ku bo yu. E yu ta puru bisa bo, Papa, mi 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 no ta gusta e flor, mi ta gusta e e bei. No, ta e flor bo mester ten pa ta flor. Mira ki mucha! Ta loko bo a bira? Anto ora ku e e e e mucha hasi un un su choice, anto e alehá di famia, e E hendenan no ta bai komprondé of mayornan no ta komprondé, pero ta bo mes a a push'el den direkshon ei. Bo mester ta hopi kouteloso. Bo ta kere tin sierto kambionan, por ehèmpel, den nos sistema di edukashon tambe ku. Awendia si. Tin ku pasa kisas pa. Sí, wak, mi ta kontento ku sierto skolnan ora mi bishitá nan bo ta mira ku e maestranan ta papia gewoon ku e muchanan. Hopi open. Tin pre hopi open. Nos bo me kuenti skonde no ta bon. Okay. Bo mester habrí. Si si un mucha puntra bo sierto preguntanan, kisas e momentonan ei bo ta bai splik'é kon e outo ku tur e carburetor, ku e gasolin, ku esei no ta e bedoeling. Riba nivel di mucha bo ta kombersá kuné, bo ta bis'é van bo sa e outo e ta kore ku gasolin, e ta gusta diesel. I nos ta laga e teinan. Ke ta komprende, oh tin outo ta kore riba diesel, si. Sin ku bo mester bai mas den detaye, e mucha no ta puntra mes ku un adulto, e ke mas mas informashon. Un mucha no ta asina ei. Pero un mucha ku bo ta nenga informashon, e ta bai busk'é. Anto lastimamente e ta yega na hendenan ku ta dun'é riba un forma robes i tin biaha ta krusa e liña di hasi kosnan robes. Loke ku bo a a resitá awor aki eigenlijk ta algo ku tambe ta biba serka varios ku ami konosé anto, espesialmente kreativonan ku ta bibando den eksterior. Pasobra awor e mas hasiba e pregunta si bo ta kere ku nos na Aruba tin ku krea kisas un entorno mas fértil pa nan por bin bèk i desenbolbé nan mes i hasi loke nan actually a forma nan mes den eksterior p'e. Pero tin hopi ku tambe ta sinti ku biniendo ki nan, nan tin ku purba biba e bida ku nan no ta deseá di di biba. Relatá na e tópiko aki, dus nan ta parti di LGBT community. Kon bin, pasobra esei pa mi a keda un vraagteken, kon bin un persona ku a bai biba den eksterior, ku segun mi esei ta yuda habri bo mente hopi mas si bo ta bibando riba un plataforma tiki mas hopi mas habrí i ku bo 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 mente ta habri hopi mas. Kon bin tòg segun bo bo ta kere ku ta eksistí e miedo aki serka e studiantenan aki por ehèmpel ku ora nan ta bin bèk nan tin ku transformá nan mes bèk i biba segun e bida ku nan mayornan por ehèmpel kier pa nan biba even si nan ta ku vakansi. E ta e ta wak e ta e tin dos parti no wak ora ku bo ora ku bo ora bo bini bèk bo no tin di lubida ku e sosiedat no a bai meskos ku bo. Bo tin di realisá esei. Bo no por forsa Makes sense. bo Ku bo komunidat ku no a desaroyá ku mesun no a desaroyá lihé. Ok. Esei. Wara mi ta bai mi ta bai lesa esaki ta un letra hopi chikito. Esaki mi a skibi na Kòrsou. Bientu. Mi a sintié tur rònt di mi. Ora ku mi a yega kas, ta bientu so a kumindá mi. El a habri su brasanan asina hanchu te ku en tabata por mas. Djis p'e saludá mi. M'a sintié tur rònt di mi ora ku el a suplá mi den mi orea i purba hunga ku mi kabeinan. Ta parse manera ku el a kier bisa mi, Hey! Ta ke a pasa bo? Bo no ta sinti mi kalor? M'a sintié tur rònt di mi, riba mi kara i asta den mi nanishi. M'a sinti mi straño, uh, deskustumá. Pero biento a keda semper meskos. T'ami a kambia. Biniendo bèk riba lokual bo a bisa mi, bo ta bini for di Europa, ta bo a kambia. Biento, e hende, e komunidat ta keda mesun kos. Bo no por forsa nan pa mira e kos manera ku abo ta abo ta abo a eksperensiá i mir'el. Esei ta e otro banda, bo tin duna e chèns i e sabiduria pa yega na e diálogo. Pero esei kier men ku e e persona aki lo tin di bai pa e tempo ku e ta aki biba un bida ku e no kier biba? No. No. Mi no ta kere den ku bo ta forsa un hende pa hasi un kos kontra su boluntat. Okay. Ora bo bin bek realisá ku bo ta bida un sosiedat ku no ta habrí pa sierto kosnan, nan a keda pegá kisas. Nan a keda pegá òf aba bai dilanti òf Aba bai sosiedat a dilanti bai ta tur atras? dos, tur dos, tur Sosiedat dos. por a E bai ta e atras ta tambe? intolerabel, Sí. intolerabel, sí. Pero Mi no ta kere ku pasobra bo mi ta bai bisa bo un otro un otro parti parti filosófiko. Un mucha ta bula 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 e tata di sinta ketu. El a sinta ketu. Despues di henter actividad e tata bin bek sey e mucha di e di mi yu mi ta hopi papa ta hopi orguyoso cu bo a sinta ketu. E mucha di papa den mi mente mi ta bula. Mi a bula stoel for stoel. E momento cu bo laga hende mara bo, bo bo ta sclavisa bo mes. Bo ta mara bo mes. Un hende ku ta bin for Europa bo mester komprendé ku bo no ta bai provoká. Esei ta e otro banda tambe. Sí, provokashon. Ya, ya. Pero den momente bo mester keda e mesun liber. Buska e hendenan ku sí bo por dialogá ku nan, pero no bai provoká. Ya. Esei sí ta mi ta wak ku ta pasa pasobra mi ta meskos ku mi kasá mi ta bai dilanti klas mi ta bai barasa mi kasá sunchi e no ta e no ta un voorbeeld mi ta haya pa e muchanan ora mi ta intim kuné na kas of so nos ta hasi esei ke men bo ta provoká e ta un ekspreshon di amor fine nos tin nos tin beach nan bai whatever you want to do sky is the limit pero e sosiedat bo mester komprendé ku e no ta habrí. E no ta einan ainda. Anto e momento ei bo no por forsa nan. Mi ta tin un geval hopi serka ku no, tur hende mester aseptá mi. Nan el a hasta kibra potret. Ya e no tabata yama, e no tabata yama Pedro, e ta yama Carmen. I mi mester acepta ta Carmen mi ta. No, i ora bo yam'é Pedro e ta rabia pasobra ta Carmen m'a pita awor aki. Pero mi a spliké hopi bia tene, a m'acepta bo, pero comprende pa mi cu den mi pensamento ainda mi ta mira Carmen, no Pedro. Na mi chens. A ni mas cu bo kibra e potretnan ey, den mi mente ainda mi tin e Pedro, no, no, no e Carmen. Dus esei tambe bo tin di komprondé. Ok. Pero, pero otro pregunta, eigenlijk m'a hasi e pregunta awor i kaba. Loke nos por hasi orinan ta stimulá diálogo, stimulá Hopi kombersashon. diálogo, kombersashon, sí. I ku hende por por tin e oportunidat di pone nan mes den sapato di otro. Di otro, sí, I sí. no bai, ok. Papia. Sí. Pasobra un di nan ta mi bisa, den un mundo di silensio no tin melodia ku ta resoná. Esei ta un otro dicho di mi. Den un mundo di silensio no tin melodia. Ke men e momento ku abo ta silensiá bo mes, Mi no ta, mi ta un persona ku no ta provoká. Ya. Pero bo mag ta bo mes sin provoká. Pero e momento ku bo bai silensiá bo mes, bo ta hinka bo mes den un mundo, un kramp. Mi no ta kere ku bo bida mester un kramp. Mi no ta kere den esei. Bo mag di enjoy bida. Den bo, den bo experiencianan como educador, por ehempel, bo a encontra hopi biaha e momentonan aki, dus cu, cu studiantenan ta sinti cu nan no tin e habilidad di of espacio pa expresa nan mes? Sí, sí. Den cualkier tipo di situacion Den, tambe, sí, sí, no? sí, sí, den cualkier soort di situacion, sí, sí, sí. Lastimamente, y mi ta generalisa, mi sa cu e juffrouw den school, meneer school nan lo kisas rabia cu mi cu mi ta bisa esaki, pero den e sistema aki nan, mi ta generalisa, mi ta consciente cu mi ta generalisa awor aki, cu nos ta silencia nos muchanan hopi lihe den e forma con nos ta educa nan. Si mi bin bisa ku ya Kòrsou, mi a eksperensiá Kòrsou. Kòrsou no ta e lugá ideal, tin hopi problema den sosiedat, pero mi a mira den e sistema di dialogá ku otro den ònderwijs ta ful otro. Tin naturalmente skolnan ku ta meskos ku kinan. E momento ku ya één en één is twee, twee en één. Ama bai den protest paso te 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 di awe ok claro ma ma acepta cu een en een is twee pero ora mi a splica un hende kico mi tabata mira como mucha el a comprende mi bisa een en een is gewoon twee bo tin un cos bo ta pone dos pero ami tabata wak e teken ay ami tabata wak e e e pintura een si pasobra ta bukinan y mi tin een. Ya, bo ta e één, bo ta mira e plus Eigenlijk tambe ta un eend ku ta krusa riba otro. Dus mi ta tel nan op, bo ta tel e otro eend i e es tambe ta un eend eigenlijk. Bo tin seis. Dus mi persepshon di wak e som ta ful otro. E por ta fout, pero mi tabatin un mente kreativo. Korekto. Anto e vrou no tabata habrí p'esei. El a kleineer mi komo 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 mucha. Anto mi kasá tin un master degree den den onder andere rekenen. Anto el a saka mi for di e mentira ei. Despues di hopi aña mi tata adulto kaba, mi tata ni por wak holoshi. Pa mi trabou mi tin wak holoshi, mi tin sa mi ta bira un nervio ora mi mi bai digital pa ora ku tur oh ya 22 uur tien, 20 uur tien, 20 min twee is acht acht uur. Pasobra mi a wòrdu kondishoná ku mi ta dòm, mi no mi no sa cijfers, mi no. I imaginá bo yori, ya. Pero el a kibra e bardiera, el a tuma mi komo un un studieobject. E momento ku mi a deskubrí kiko mi sa, mi a verslind un buki, e ta drumí mardugá, mas buki pa buki, tur e eerste klas, tweede klas, tur mi ta tabata i pone antwoord, anto mi ta kontento so, e antwoordnan ta bon. Ora mi a wak Gewoon un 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 bolo bo ta corta den cuater pida cuanto pida bo tin bo ta kiba een deel ke men bo ta keda drie dus no ta un mucha ta wak riba bordje e mester kisas e mester come anto kinan bo tin di bai segun e cabritonan ta bai sorry ku tur respet pa cabrito carnenan e papagainan tin mucha ku no ta asina ey. Mi tin un yu ku ta asina, ey awe mi kasá papia kuné. Nos ta bai un otro meto skol. Ku ta super kreativo. Ku kaminda ku e por tin un setting mas chikito i ku e por wòrdu komprondí. Ya. Awor den bo afan eigenlijk Marie para pa i e ta resaltá mas awo aun papiando ku bo. Bo semper ta bezig pa wak kon bo por yuda sosiedat desaroyá, kon bo por yuda hende desaroyá, kon bo por yuda e entorno di e personanan bira mihó. Un forma ku tambe mi a mira ku a resaltá hopi ta bo partisipashon den e organisashon AMA. AMA, si. Bo ta hopi fel, hopi biaha. Cual ta algo hopi bon, by the way. Pero, pero, dus, ja, ma mira bo eigenlijk at the forefront, eigenlijk. Si. Dus pa crea un ambiente hopi mas fértil pa e artista y e músico local por desenvolve su mes y desaroya su mes como un empresario tambe eigenlijk, pasobra Nos mes a atendé a workshopnan ku a wòrdu duná, por ehèmpel di di kon pa traha un kontrakt, etsetera. Awor kon desafiante e proseso aki tabata pa por, ya bo dal un zucht kaba, pa por, mi no sa, pa por kisas yuda e mindset di e kreativo, p'e por ta mas entrepreneurial, p'e por enterprise mihó. Pero kon abo a make mei for di bo ròl den den ama? Wak, e tabata difísil, ma ma mas mi mi a hasié te te awor aki ku hopi amor, hopi entusiasmo. Mi ta buskando algu pa mi pa mi pa mi lesa pa bo. Oké. Pero no tur hende a yega na e nivel pa pa a komprondé kiko eigentlik nos tabata hasi i nos ta hasiendo ketu bai. Den e proteccion di un producto tin tin energia, tin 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 blood, sweat and tears. Hopi hopi hende no ta comprende esei. Ai, ma koe cantica di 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 Leo Boy ta koe loco. Tur hende tur hende a grab'é. Pero bon sa kon el a sinti anochi ei kon e tabatin e tabatin plaka pa producié, e tabatin e setting rond di dje, bo no sa. Bon bo koy ta meskos ku mi ta bai den bo, eh dami bo kartera. Ta mas saka e sinku florin for bo kartera. Niun hende ta hasi esei leuk. Pero pa un musiko ta parse ku tur hende ta haña esei gewoon. Bo ta organisá un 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 kon ta bisa un festival. Anto tur hende ta wordo ta haya nan salario menos e musico. Pasobra nan tin hacié gratis. Ay ta un coloco, bo ta djis coy piano, bo ta toca piano hopi aña. Esey tabata e frustracion hopi biaha ora den ama. Cu nan no nan no ta comprende kico eigenlijk riba ki nivel nos ta bezig y ainda den e sentido di leynan cu. Aki 20 aña ta bai ta na vigor. Correcto. Ku e hóbennan lo probechá ami no, pasobra ya mi ta un pia den, nan ta bisa. No pa bo. Pero si Dios yama mi, mi ta bai kas. Pero i asina ki ora ku a bin ultimamente algo ku mi tabatin moeite kuné, ku músiko no ta komprende di biaha, e organisashon no ta komprende sierto kosnan. Pakiko bo ta, e ta un ideal eindelijk, hè? E grupo ku mi ta traha den dje ta un ideal. Correcto. I e ora ei, den e, den e trayektoria di ocho aña mas o Ta yega un menos, punto bo ta deskurashá, ku bo no? ta deskurashá. Te momento mi di ku nan tende, mi no tin, no, mi no tin e ku mi ta bai muri òf so, pero dia ku mi no t'ei mas, bo mag di publiká òf ponele duidelijk. Ku ta loke bo ta bai lesa? Aha. Oké. Pa e ta bon kla. Mi a sirbi mi idealnan artístiko semper ku mi kurason i nunka ku mi kartera. Duidelijk. Mi di ku no tende. Sa, jongens, mi a yega na un punto ku mi ta kere ku e hendenan ta komprende ki nos ta hasiendo. Mi tin un dip awor aki pasobra Mi, e momento ku bo no traha, nos no ta haya un subsidio, nos no ta haya un salario, nos ta hasié gewoon gratis, manera hopi otro organisashon tambe, no? Korekto. Anto, pero hende no ta komprendé. Mi por a wak e frustrashon ei tambe durante e pandemia. Un dje par di biahanan ku bo tabata bo tabata wòrdu aserká dor di prensa den nòmber di ama. Anto mi mi por a ègt relate ku e frustrashon einan. E ta e ta e ta fastioso, so bo ta purba di tur forma, tur otronan ta wòrdu yuda, anto e músiko trobe un banda halá, niun hende no tin un un ayudo pa nan, niun hende no ta habrí pa skucha ban, no, pandemia. Ja. E, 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 Trabou tin, Sergio. Trabou tin hopi, hopi. I mas sintimento di, di desafio i, i, i ja, frustrashon eigenlijk, pero mi ta kere uh, un, un, di un forma of otro nos, nos mester por logra si. Sí, sí, I sí. por ta kisas ku e mentalidat ku por ta bo tambe lo a mak mee ku tin mucho hopi isla riba un isla. Dus uh, eigenlijk ku Sí. e por zona hopi filosófiko, Pero trahando hunto di berdad bo por logra hopi cos. Bo bo mester, bo E ta hopi mester yega na necesario. otro, anto acepta otro, acepta otro riba riba cierto terenonan. Bo ta siña di otro. Yeah. Pero bo no give up ainda, right? No. You never give no, up. No, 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 no. Mi no ta, mi no ta, mi no ta give up un, dos, tres. No, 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 no. Pero si bo ta realístico van, um, bo sa, awor aki mi mester tuma un break un rato, anto mi Ok. tin carga energi, ener, energia, pasobra e ta tuma hopi energia, no? Ora bo ta positief, Ja. anto si bo ta haya negatief, a dado momento e por zuig bo den un pida negativismo. I energia ku bo tin mester pasobra bo ta bishitando skolnan. Bo ta bishita skol, mi ta mi trabou, den mi trabou mi ta sinta bani hende ku tin sorti negativo. Oh, ok. Ah, di otro ah, bo mundo, tin no? rason, si. Di otro mundo, ke men mi ta mira e otro banda ora ku hendenan no ta wòrdu guiá, otro ora ku sosiedat no ta mira e problema manera ke ta, bo ta mira e realidat di bida. Korekto. Awo, bo tin un publicacion kinan cu na Sí. principio di programa pa bisa mi Sí, cu. awe, awe el a, el a, el a, el a, m'a bai ricibié, buki di pret. Ok. E ta bai ta worde partí, mi ta, e ta un propaganda no gesponsor. Y cu no bisa, e nos ta, e grupo aki a acerca mi como traductor. Ok. Anto, Prome ku vakansi un sierto fo e ta wòrdu bai wòrdu repartí na tur skol di Aruba. Tambe e muchanan ku ta na kas, ku ta haya homeschooling, tambe ta bai haye pa nan por tin dut mee na aktividatnan na un prijs redusí. Anto pa mi ta un orguyo ku nan a a aserká mi pa hasi e buki aki. Tin un oplage di 9000 buki ku a wòrdu gedruk. I bo lo bai skol ku esaki tambe? E ta bai skol. El a kuminsá parti e kahanan. Ok. Anto pa hendenan sa, mi no a bira rico ma hasié gratis. Ah, dus abo a traha riba full e esaki? E traduccion gratis. Wow. Unda tur cos ta, p'esei mi ta bisa van mi a mi a sigui un ideal, mi no a bai, mi cartera no ta mi ideal. Nan a keda su verbaas cu mi a hacié di e forma ei. Wow. Ku entusiasmo te na final bisa nan si, pero ken ta e traduktor? Ke men si bo pone mi nomber nan, mi mi mes tin orguyo ku e no tin fout, dus mi ta bai revisa tur kos prome ke bai drukker. Anto awor mi ta bezig ku nan website. Mi falta un pagina mas. Dan di, je doet het zo snel. Ja. Paso bo bo ta eigenlijk impactando e mentenan di di e futuro ja lidernan, e futuro Juist, bo ta persona, e futuro adultonan cu eigenlijk ta bay sigui haci e pais aki grandi. I mi yu cu ta un ora la tende mi ta bay Mariniers Camp pasobra nan a coopera cu nos a haya nan cu avion cu ta un un costo plachi hopi grandi. Pa bin ku 9000 buki for di Hulanda. Hulanda. E di, Papa, bo ta bai ke? Ki bo ta bai hasi? Mi di ku tal kos. Mi di, e buki bo ta bai wak na kas, pero despues ya bo bisa e frou, ta bo tata. Dus e ta haña ehèmpel. Fe chikito, mi yu hòmber di binti, Yeshua tambe, for di ehèmpel ei e ta e ta bibando su bida na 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 Hulanda awor aki. Un tremendo músiko, e ta studia fotografia i film. Nice, creative. El a graba mi promé videoclip aki na Aruba. Ku mi a graba akinan. Ku tambe ta bai bin el a ya dor di dje eigenlijk. Pero Yeshua a toka ku Koninginnedag ku un grupo hulandes brasilero. El a aserká nan gewoon, Mi mag di toka ku boso? Promé biaha nan di, No, pero nos ta laga yun hende toka ku nos, nos sa kiko. Di dos biaha, Mi mag di toka ku boso? E ora ku nan a wak kiko e ta toka i kon a toka, el a steal the show di henter grupo ku nan a push'é bai dilanti. E ritmo ku e ta. Pero esei ta mucha ku tres, tres i mei ya e tabata ritmis. E bo ta ègt wak e abilidat den dje. Toka, dal, e nunka tene un mazurka, mi ta toka piano riba mazurka, e ta drum un mazurka ku siendo ku nunka tene mazurka. By the way, e page riba YouTube, Eric, esaki, esaki ta bo page? Ku nos, m'a subscribe, bon, m'a mi no a subscribe ayera, mi tabata subscribe kaba, pero esaki ta bo pagina kaminda ku tin varios videoclips. Tin diferente produccionnan ku na, si, ku Ba aregla, ba compone. Unda bo por haya cierto produccionnan ku m'a hasi. E videoclip ku bo ta mencionando aki tambe lo ta Lo por wordo mira via e page aki? Segun mi tini bai load e ora ei of. No, no, pa despues, no? Dus ku, ku esnan ku por subscribe na e page, kon yama e page atrobe? Antonieta, abo ta kòrda? Abo ta kòrda, so. Abo manda mi riba e page ayera, mi ta kòrda, no, ja. Nene. Nene. Nene, nene. Music? Nene, si, i dikon Nene? Nene, Nene tabata mi, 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 mi wela di Kòrsou. Mi wela Nene Films. Si, Nene Films. Nene ta Si. un, un señora ku otro aña ta bai kumpli shen aña. Anto Nene a bai promé biaha Merka. Anto tempo mi ta biba na Kòrsou mi tabata biba seka Nene. Ok. Anto e tin un otro nòmber pero su nòmber di kariño ta Nene. E Nene ta tur djasabra Nene ta yama mi via di Facebook òf si Facebook i su app ku e tin mi no ta mira su kara pero e ta mira mi bon bon mi ta bisa e binti biaha kaba ku Nene mi no ta mira bo pero un hende ku kasi shen aña otro aña ta bira shen Ku e ke papia ku mi, e ke mira mi, e tabata un inspirashon grandi na. Den bo bida. Den mi bida na Kòrsou, si. Nene Films. Pesnan ku ke bai subscribe na e página, Nene Films riba Facebook, riba YouTube. I aki riba bo por wak algun kreashon di Sergio, sea el a komponé òf e ta parti di e videoclip, pero e ta tin Souiso su influencia den den tur eigenlijk, den tur e videonan aki di un manera of otro. Diferente hendenan akinan. Mi ke agradeci Antonieta ku a kompaña mi awe hunto ku su ku sa ku su kasá Hubert tambe. Hubert ei? No, Hubert ta keda kas drumi. Ah, saludo pa Ah, ok. Pa ora pa ora pa Hubert wak e programa, saludo pa Hubert. Dus mi ta mi ta mi ta agradeci nan pasobra nan ta parti kaminda ku mi por relax. Mi ideanan ku ta tin biaha strange. Bo sa masha bon ku se kanan. Ja. Bo por share any idea. Share anything, papia kosnan profundo. Antonieta konosé, e mester a splika asta mi yu ku mi suegra, kuantu aña nos konosé otro. Masha hopi. E kos lokonan ku nos tabata hasi na Hulanda, e konosé e otro Sergio arti, nunka nan mira mi baila, mi tabata baila antes. Folklor, Sí, me voy a comprar potret awe, by the presenta way. show. Sí, me voy a comprar potret di boso como bailarín. Sí, con Hopi hende nice. no sa e e parte cu nos tata tin aya na Hulanda. Hopi Bon temponan, right? Bon tempo. Nice. Bon tempo. Sí, sí, sí. Awo, Sergio, wa, nos por, nos por keda conversa eigenlijk te nuebe ora y mei, aki un ora, pero tin un punto den e programa cu ami no mi ta haci mi guestnan 20 fast fact questions. Alright. Hopi Cuanto ta biaha- paga? Ami mes no a wak e preguntanan ainda. Por cierto, saludo pa... Rafi Elizabeth, pa Raimundo Dirks, ku ta mirando for Hulanda. Leuk. Maria Rodriguez, mi ta mirando desde Venezuela. Hola, qué placer para que usted está aquí Nice. con nosotros. Daisy Rey Correa tambe ta mirando. Danki Oh, pa, leuk. danki pa e comentarionan. Segun mi tin mas. Nos bai purba check nan un djis, pero ok, nos a bai cuminsa cu e prome pregunta di e 20 fast fact questions. Fast fact ta eigenlijk cu mi ta expect mi guest pa conteste lihe, pero ami ta mi ta break the rule tin biaha pasobra mi ta mi ta haci algun pregunta extra, pero bueno. Cu si o no? Esey ta e pregunta mi mester contesta? Sorry? Si y no. No, e no ta un yes or no question. E ta e ta varia. Prome pregunta, con bo lo splica e color oraño pero na un persona ciego? Wow! Esei ta un pregunta hopi hopi profundo mes. Pasobra e persona ta ciego dus e no sa di color. Pero e por sinti dos cos. Preto ta absorba cayente y blanco ta meestal friu. Anto ora mi ta laga sinti preto y blanco anto Mi ta pone algo memei ku ta ménos kayente ku e koló preto ku blanko, anto einan memei tin algo ta oraño. Interesting. Ok, m'a ful imaginé, ok. Ki bo ta skucha mas hopi di dje? Di? Kiko bo ta skucha mas hopi di dje? Hamber òf soño? Hamber. Sí? Hamber, Ku mi ok. ta, ora ku mi tin hamber, mi tin di skuch'é, pasobra soño, mi, mi ta un hende ku ta drumi hopi, hopi tiki. Dus, Sí? sí. Ok. Próximo. Ku no ta bon, por sierto, pero. Me, sí. Ki género musical bo ta asosiá bo mes mas kuné? Gospel. Ok. Si bo mester pone un título pa bo bida, ki título esaki lo ta? Smile. Smile? A bin un otro pregunta den mi mente. Cu ki soundtrack? Un cancion cu bo mes lo traha of ki cancion Smile? Smile whenever na na na. Tin un cantica cu ta cu ta Ok. of esun di Charlie Chaplin. Hopi hende no sa Smile cu though your heart is aching. Ok. Charlie Chaplin cu a Charlie Chaplin a skibi cu hopi hende no sa cu ta Charlie Chaplin. A Homber cu skibi, si. si. Ah, ok. Bo ta un persona cu lo purba dreche bo mes prome of un persona cu lo yama un hende pa fixe pa bo? No, drecha mi mes. Ama kere semper y cu lo ba bira un un pastor, cu nan ta yama mi sina mi pastor, m'a prepara mi mente pa traha na Africa. Anto ora bo bai Africa, bo tin bo por traha cu hendenan cu no tin conocimento of habilidadnan, te ora mi mes Ta ta den e estadio ku mi por siña nan algo pa nan por yuda mi kuné. Dus e mente di mi ora abo ta na A, mi ta na B, C, D, E, F. Pa yuda bo mes sowieso. Ok. Bo lo preferá di eksplorá nos oséano, òf oséanonan, òf nos universo? Oséano. Ok. Bo tin un ritual tur mainta? Sí. Lanta, spanta ku mi yu ta bani mi òf si e ta bani mi i òf mi kasá spanta. Mi esei ta kos mi ta ah! Oh, oh sorry. Ok. Kiko bo ta hasi durante bo dia òf oranan liber? Lesa, filosoof, pensa hopi òf buska hendenan ku mi por dialogá ku nan. Ok. Kon bo lo sigurá ku si un dia bo no ta ei mas, ku bo trabou sí lo sigui pa añas ku ta sigui, pa añas ku ta bin? Mi ta kere ku mi a bin ku un sèt di buki ku nos no a bai ni den nan. Ku ta bo publikashonnan. Ku publikashonnan ku mi a partisipá na nan, ku mi a mi granito ta den dje, mi no a bin ku otronan. Esei eigenlijk ta e motivashon di tur kos ku mi ta hasi. Mi ta laga algu atras. Mi tin un prima na Hulanda ku ta rabiá pasobra mi ta lubidá sierto kosnan. Tin biaha ku e ta kòrda mi bo ta hasi tal tal ku nan no sa di bo. Dus den buki, den filmahe nan a sigui mi na Zweden ora ku mi tabatin konsierto na Merka. Anto mi tin palabrashon ku e persona ku tin e imagennan ku ora mi no ta ei mas, nan mag di saka nan. Pa e ora ei Aruba wak un hende ku mi a hasi semper den kiko mi a kere den dje. Anto esei ta posibel. Esei ta pa e artistanan no ta dependiente di un produkshon si otronan no ke yuda bo. Yuda bo mes, anto bo ta yega hopi leu. Ok. Próximo. Reggaeton. E ta un bon género di músika pa relahá? Tin hende ta relahá kuné. Ami no por relahá kuné. Ok. E ta duna mi reggaeton. De gospel tambe a bin e temporada di reggaeton. Mi a traha ku e reggaetonnan basta konosí aya afó. Ok. Ku a bin Hulanda pa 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 un produkshon. Tin ful un grabashon ku nan reggaeton. Gospel. Gospel, sí, e tabata in. Ok. Ki ora di dia bo ta mas aktivo, den dia òf anochi? Tur dos. Tur dos. Mi sa mi ta drumi cuatro ora. And that's it. And that's it. Cinco ora mi no mester mas. Kiko ta e mihor recuerdo di e tempo so far di e pandemia di Covid 19? Cu nos por tabata creativo. Ok. Ta mas facil pa educa un mucha of un adulto? Un mucha si ta bon. E mi ta generalisá, e ta mes ku un mata. Un mata bo por bo por buig ainda. Un adulto ta difísil, pero e ta posibel sí, pero e e kondishonnan ta diferente. E mester abrí i duna bo oké pa e wòrdu reprogramá, mi ta bisa. I huntu kuné, no no abo so, huntu kuné bo ta bo ta sinta pa hasi e programa di di computer mi ta bisa den su mente, den su actitud. Pero e mucha bo por programele eigenlijk sin cu e mes ta nota esey. Bo lo biba mihor sabiendo di bo futuro of solamente di bo pasado? Mi no ta comprende esaki Knowing full. kico ta, sabiendo caba kico ta bin. Foreseeing the future. Bo lo biba mihor sabiendo? Wak. Esei tambe na na Hulanda den collegezaal e koki a bira un issue y despues mi a splica nan. Verleden en heden openen de deur voor toekomst. Pasado y presente ta habri porta pa futuro. Anto nan a bisa, ya maar e ta gramatical niet goed. Mi di no, nan ta personahenan. Tur cos cu bo a pasa den pasado Tin influensia den bo awe, heden. I si e dosnan ei ta den bon komunion ku otro, ku bo ku bo a pasa e troumanan, invertí den bo heden, e ta habri porta pa futuro. Si bo keda pagá den bo pasado, bo ta keda ku e pasado i bo ta muri ku e pasado i bo troumanan i bo frustrashonnan. Ke men kada ser humano mester tin e parti ei ku si bo ke bai den futuro, bo tin di deal ku e pasado pa bo ta pará den presente i habri porta pa futuro. Kiko plaka ta signifiká pa bo? Nada. Anto mi ta splika ata, koe loke ta papia. Puntra mi kasá, mi tin un aña i mei ku mi no a regla mi salario ainda. Ku mi tin di haya ainda pa kobra. Pasobra E tin te maka ku e rekenen, no? Plaka no ta, dor ku mi no ta ta reken, kos, e no, sifras no ta bi, abo ta bi wak twintig, dertig, p'esei mi no sa edat, mi no ta, pasobra e no ta bisa mi nada. Awor, si bo ta, si bo tira un shen florin ei bou nan, mi ta wak ku ta shen florin. Pues, nada eigenlijk, oké. No, e no ta, e no ta, no, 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 e no ta, e ta, e ta un algu ku bo mester pa bo realisá sierto kosnan, pero e no ta, E no ta un mester pa mi. Mirando ku bo a siña hasi tur trabou di kas, ta imaginá? Ya. Kua di e trabounan aki ta ménos dushi pa hasi? Laba tayo. Laba tayo, ok. Bo lo preferá di tin un boton pa rewind òf pause pa bo bida? E ta e ta tur dos eigenlijk. Awor aki ku mi tin plus plus mi ta realisá ku e bida ta bira mas kòrtiku. Mi ta spera ku lo mi yega shen. Dus ya af en toe bo ke te primi e pauze. I can imagine. Ki otro idioma bo lo deseá di komprondé? I ku idioma e por ta idioma den tur sentido, no? Dus letterlijk of figuurlijk. No mester ta lenguahe so. Ki otro idioma? Bo lo desea di comprende? Ki otro idioma? Wak, si mi papia di idioma mes idioma, mi ta jammer ku eigenlijk, p'esei ora mi bai skol mi ta papia over di idioma i mi ta laga e e hobennan, e leerlingen sa kiko bo por hasi ku idioma. Mi mi ta jammer ku mi no a siña chines. Mi tin un chines ku ta kier siña mi, pasobra ma mi ta bisa un par di zin, mi ta bisa van bo ta bo ta bisa sin aksènt, pero e achterstand ta muchu grandi. Mi ta purba di stimulá mi yu ku tin dies pa e si. Ok, dus Ja. Chines. Chines. Ki konseho bo lo duna e Sergio di dieseis aña? E Sergio di dieseis aña uh, no ta asina naïef. Ok. Ultimo, 20th question. Kiko ta e tradishon mas gustá di famia? Den ki sentido? Cualkier. E por ta un, e por ta un celebracion na Aruba, e por ta un custumber entre boso. Ja, doe gewoon, haci normal. Mi a haci hopi cos y mi familia nan ta worry cu mi. Ay, mi ta por yora. Nunca nan a worry cu mi. Nunca nan no a worry, den sentido cu mi no tata nunca bijzonder, nunca nan ta trata mi diferente, aunke mi tata un tiki straño, un tiki spacey. Ok, tiki spacey? Un tiki hopi spacey. Pero awo di, di, di boso famia, dus e fam, boso famia awo ta un famia, dus abo, bo casá. Ami, mi a casá cu mi dos Dos yunan. yunan. Si. Kiko ta your favorite thing to do as a family? Apesar cu bo yu ta den exterior awo, un di nan. Si, Nan ta, i ami mester, mi mester a siña esei, mi ta siñando ainda, pa ta ègt family. Esei ta e parti artístiko, no? Mi ta, mi ta hopi family, pero mi ta un, manera ta bisa na aleman, Einzelganger. Ke men mi ta mi por mi ta ta riba mi mes. Mi no mester televishon, mester radio, nada. Mi pensamentu, mi no tin miedu di kietut. Hopi hende ta sende radio, televishon, pa so nan tin miedu di nan mente ku ta bisa nan sierto kos. Korekto. Nice. Anto esei mi tin di siña pa mi ta mas. Nice pa sa e fèktnan aki di bo bida eigenlijk. Kiko nos por spera di bo den e próksimo sinku pa dies añanan? Tin mas produkshon na kaminda. Produccion internacional no di mi mes di otro persona cu mi a guia pa basta aña cu e ta sofer cu mi ta kere den su succes. Produccionnan local mi ta spera di logra cierto cosnan. Awe mi a combersa cu Lidwina Boy. Ma grabele locual kico el a canta. Si tin un hende eynan contact nos. Anos ta sòrg pa e grabashonnan. Ok. Mi ta haña jammer ku un hende ku el a kanta kantikanan di su tata, ku e e e konosé e letranan. Anto e ta birando grandi, e tin un un elephant mind pa kanshon. Ora mi a menshoná sierto kanshonnan ya e tabata sa kua. El a kuminsá kanta nan. Mi ta haña jammer ku i i e sa di mi, nos ta open, el a bisa mi Sagitario ta hopi direct. So mi ta direct kuné. E no ta fácil pa traha kuné. Anto, Puedo imaginar. pero ami tampoco. Pero mi, mi kier bai e uitdaging promé ku e muri sera su wowonan um, um, pa nos por graba. Bo tambe ta Sagitario? Mi ta Sagitario. Ki dia? 5 di december. Oh, ok, ami ta 10. Manera ta bisa, ami ta, mi ta kere den Sagitario pero Sí, sí, El a sí. bisa mi, bo ta Sagitario, bo ta direct. Pasobra mi a kord'el ku algu ku a pasa na Argentina. Anto einan el a mira mi, mi, e di, kon mi por sa? Ja. Pasobra e no a pasa, mi no a ni, ni den, den lokual ku el a hasi na Argentina, el a bai representá Aruba den Oti Festival. Korekto. Anto mi a dun'e un par di tip van de sluier. Mi di kuné, asina bon informá Sergio ta ora mi hasi mi research. Wow. Kela keda Dus eri mi, mi por... ku ni su ruman no sa. Mi, mi, mi por conclui cu kisas e tambe lo por bay haci grabacionnan cu bo. Mi ta spera cu nos por haci That's esey nice. prome cu Ta mucho laat. ta mucho laat. Ja. Dus mi ta bay haci un voorzet di locual cu mi a graba awor aki, anto conect cu e studio cu mi ta traha cune na Hulanda. Ok. Pa wak si nos por haci algo. Het best ora bo traha cu un artista bon pa e ta cerca di bo, pa bo ta. Correcto. Sí. Awo, por ultimo, kiko ta e miho mensahe ku segun bo awe bo por laga atras ku tur esnan ku ta mirando? Un pensamentu ku ku bo a skucha hopi awe, anto kisas bo ta den posishon ku bo ke yuda otronan. Anto mi ke duna bo e mensahe, Je kan pas een ander helpen als je zelf genezen bent. E ta na hulandes, pasobra mi ta skibi na diferente idioma. Bo por yuda un otro te na e momento ku bo mes a sana. Dus si bo a skucha algu di nos kombersashon anto bisa van wow, mi ke ta manera e hendenan aki, pero wak den bo mes bon kiko ta bo issuesnan, resolve nan, anto pa bo ta habri pa e otro. Pasobra asina bo no ta tende e stem di e otro si bo ta bezig ku bo mes un proseso di restore. Dus wak pa bo mes ta saná promé ku bo yuda otro. Sí, sí. Pasobra e momento ei bo ta habrí pa e otro. Mi ta na un sierto edat awor aki ku mi issuesnan mi a resolve nan, mi por papia di un sierto forma ku hendenan i si hendenan ku ta skucha mi bon ta komprondé mi. M'a resolve mi issuesnan. E pasado m'a deal kuné ku e presente ku mi tin e futuro ku ta habri su porta pa mi. Sergio, danki pa aseptá e invitashon. E ta ègt un plaser di por kombersá ku bo. Danki pa ta habrí pa mi. No, definitely. E ta ègt un plaser di por kombersá ku bo. E ta sinti hopi great ora ku bo ta topa mas hendenan den bo kaminda ku bo ta sinti por komprondé bo, pero ku por kombersá ku un mente habrí i por filosofiá di bida, etcetera. I e ta sinti hopi bon. Mi ta spera ku awe bo por a inspirá hopi hende, bo por a motivá hopi hende. Mi ta spera. I ku bo por a trigger hendenan pa den nan entornonan por kombersá tambe di tópikonan interesante. Mi a sinti mi liber, pero esei ta ta fei ayer anochi kaba. I esei mi a bisa Antonieta tambe van Aruba ta bai siña konosé mi di un otro forma ku nunka mi no a papia nunka. Ya den nos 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 ta kos mi kasá konosé mi, mi yunan konosé mi. Mi ta hopi habrí pa e parti ei. Pero mi a sinti mi serka bo e libertat pa laga mi wak ta frágil. So ora bo bai den sierto kos bo ta frágil. I bo a duna mi e konfiansa ei pa mi por ta frágil. Mi ta apresiá ku bo a ekspresá esei ku mi. Éksito, Sergio. I kaminda ku bo ta sinti ku nos ta sirbi di apoyo, laga nos sa. Bo ta be. Always P'esei nos open. t'ei. Danki pa esnan na kas. Hopi danki pa akompañá nos awe. Danki pa tur e felisitashonnan, e mensahenan ku ta drentando. Hopi kontento ku boso apoyo, boso sosten pa e último aña aki ku e vodcast aki. Nos ta hasi nos máksimo esfuerso pa por sigui i krea plataforma pa nos por sigui tin e kombersashonnan aki asina profundo i asina inspirativo. Un bia mas na Sergio, danki pa aseptá e invitashon. Danki na Antonieta pa ta huntu ku nos awe tambe. Kuné tambe tin un kombersashon pending den e programa aki. Nos tin ku bai wak kuné e fecha. Den kua e lo bin kombersá ku nos pa konta su storia tambe, su su storia tambe ta hopi interesante. Hopi danki un biaha mas pa kompañá nos. Sigui disfrutá di e djaranson anochi aki. Nos ta topa otro siman djaluna pa mesun, n'e mesun ora pa un otro edishon di Na Kas ku Edjean. Tur kos bon. Take care.